Sina Bamon Kuru Hon aton hamphang along kardom, kardom, photo palanglo. Lasi laso thakthak, non kevangji aphrang sitame kangthir asai abang keklem ponji aphan pu Karbi Anglong arat aphan kopine kepuji do ma? To, neli ansose non ephrang kevangji lang aphan sitame keklem ponji kachesik do. Lapen ansose media akorte atum anta neli suri suri akardom pajir-iklo. Lapen nelitum kachesik do abang ke lalo. La kevangji lang la Rangsina Bamon Kuru Hon aton Gita Dhormo hamphang karcho pen chenglok la Thong Nokbe karcho asai sitame nelitum ako kevangji lang ta ako deng pon thulang, lason thakthak si ako nelitum palon pon thu archo pon thulang. Athe ekhai anokbe jongsi ave pulo pulote itum Karbi longri ahormu an sitame ilitum kangbo kevir ason si mandetji pindeng sumpot jutang jubat anta kang. Neli men ke Rajen Teron. Oh, alangli helo Rajen Teron, alangli si dak vangsi kadokave akam nangpichunlo, nangcherap nangchitudunlo. Oke, kardom don atum, puthot vanglo pini nangtum sitame kaprek video don atum je, pini abang ke nangtum sitame dak kevanglo abang ke nelitum dak West Karbi Anglong along mate dak nelitum Dongka, men Tiniali along lo, labang ke nangtum sitame dak nelitum kehai Thong Nokbe mate akumlin mate amurti sitame dak kedo dak nelitum Tiniali along. Sanatan Gita Dhormo hamphang atum. Kalang lo. Alanglitum aphan sitame arju ponpo, lapen ke dak non ne abang, dak nephu abang si nanghanglo, lapen ke dak abang la sapso sitame lamthe thon sini sitame chini aphan si mane nangthanlo lasi. Ne abang an dak nanglelo, labang ke non nangtum aphan dak nangpaklang ponpo lasi dak. Non pini tarik 1 arni, mate January mane ningkan kimi, 2024 aningkan kecheng 1 arni si pini dak Thong Nokbe akumlin amurti along sitame pini sapso sitame de Thong Nokbe amurti pu sitame kumlin along sitame de pe ari mate tang chingthang ponlo pulo lasi dak kutum pen sitame chepha dolo lasi non dak sitame nangpaklang ponpo don atum lasi nanglangdun bom don atum de dak video along abang nangpaklang ponpo. Dak sai klembom dak nephu atum sitame do lapen son soni alam sitame pu iphu pen than pachini pon nang sapso. Pu than pachini pon. Kopi Ingraji atum ningkan 2 pu kipu arni lasi labangso pachetongdunsi nelitum Rangsina Bamon Kuru Sanatan Gita Dhormo hamphang pen la Iru Thong Nokbe aphan pini karcho mate alangliphan arju dingtui pen ladak kedo arve ar-e kachingthang lasi alangliphan choi lapen duty kaseleji lapen alangliphan karchoji lasi nelitum la Rangsina Bamon Kuru Sanatan Gita Dhormo hamphang pen kadokave la Bamon po Bamon pi do-an chelangsi pini labangso asai deng ponlo lasi la Thong Nokbe aphan ke choi kapachingthangji aphan si nelitum laso program kedeng. Lasi labangso a program kedeng nangkok alamthe abang ke lahelo, ilitum Karbi akhei atum Hemprek kangchir thektik akhei. Lasi ilitum anokbe atum aphan, ilitum anokbe chaibe, ilitum aphur timo chitimo ponpe alanglitum pen jakong horang long ponpe pulo tangte ilitum a-Hemprek kelong sungkrungji. Nangli neli kachesong chot anale kechok kali, ilitum achamburuk so do, ilitum arnam do, ilitum anokbe puruk pen ha pirthe langrap pen amonit atum do, lahai hui atum aphan hirjinge kachohang ponlo. Lasi ansose Karbi akhei kedo-an sitame labangso sai kedeng ajoine alanglitum kadokave sita nelitum aphan hirjinge nangchidunpo lapen Thong Nokbe ahirjinge, Thong Nokbe aphan ahirjinge hangrap pet nang pusi neli choningri si neli lamthai la-an pon ko. Choro lo, choro lo, alangli sitame asapso non ko sitame chihek pen sa than pachini ponlo lapen ansose non kevangji mate aningkan pen pusitame laso asai abang klem ponbom titi ma nangtum than pachini pon di ma? Pining analang, nelitum pining kechengsi keklem pon. Pining si keklem chenglang. Athe labangso program ke nelitum la Karbi Rangsina Bamon Kuru Sanatan Gita Dhormo ahamphang atum ningkan 24 aningkan pensi, 2004 aningkan pensi nelitum kecheng, lapen ningkan 1 pen son phli a-utsob do. Halaso a-utsob nangtalon bom angbong, lapen nelitum executive do ahut si perai si pining pen ke Thong Nokbe amurti aphan archo pon nangji pu pensi nelitum pini dak archo kevar nang. Lahelo. Labang ke mesenlo ili Karbi akhei aphan ke chingthur-i asai lo lapen ke mesenlo, son kamatha thek bat pu iphu atum aphan sitame choro nangji. Lapen ke alamso pen aphi lonte cheng ponpo dak asai abang ke di. Si lang pon thu nang alamso pen aphi le don atum de ho. Kalang don atum lahelo jo, dak sitame non neli abang nanghumri abang ke lahelo, dak nelitum sitame Dongka men Tiniali along masi dolo lapu Thong Nokbe akumlin mate amurti sitame dolo lasi dak pini kangthai chiri pon sitame dak cheng ponbom dak thi mate nelitum sitame dak klem cheng ponbomlo lasi jo. Non abang asai klem ponbomlo lasi alamso pen aphi le nangtum sitame dak kecheng kopi pisi keklem ponji ma pini dak Thong Nokbe atum akumlin mate amurti along pusitame pe ari mate apingdeng pusitame akimi sitame pachingthang ponji pusi dak pu atum pen matha ponsi klem pangcheng ponlo don atum lasi nanglangdun iknon thek pon longpo. non sitame dak hong Nokbe Humlin sitame aput amuti along sitame de dak pinleng sitame pai-i ponpo dak pu atum sitame, lasi non nangtum dak amor abang nangklangponji aphansi ne bor-iponpo, lasi dak nangpon bom nangtum de. Non dak non pu atum abang Humlin along sitame pangthai lapen ke kecham keme pu sitame ha pu sitame ha de. Yo, pu sitame klang bomlo. Lasi nangtum aphan sitame nangpaklangpon abang ke lasi. Sapsovet pu sitame don atum de ili hong Nokbe Humlin mate apu amuti along pu sitame chingthangponlo. Lahenlo don atum Karbi arecho mate Thong Nokbe, the hero of the Karbis pu dak sitame tok si dolo. Jangje detlo bo. Okay, don atum jo non abang ha thak akam abang tanglo lapen non aber dak kengri abang ke dak paki banti sitame banta sitame pipon lo lasi jo dak thi atum mate phu atum sitame sikponlo. Kove banta mate jo dak sitame non pajut angdeng lo, lasi langpon thik na. Okay, don atum non abang de kejutsi angdeng mate lapu kehai pu mate pu sar atum sitame dolo, lapen ke pu phu atum sitame dolo, lapen ke dak non kejutsi angdeng along abang labang ke milur kaipon mate prosad sitame piponpo, abang ke kejutsi angdeng lo, labang ke pu Thong Nokbe Kumlin mate murti along pu sitame dak Kumlin along sitame sa ke-er pen pu sitame di asapso kepipon do, lasi lapu le langpon thu na. Abang ke? President, oh, kalang. Sudah lo. Pen pu abang ke, nangli abang ke? Lapu ke Teron asor lo. La, Teron lo ta. Kalang, kalang. Oh, gitu. Atumi ke ningkan isi angbong abang ke hingsa pulma puji. Ningkan ban kapibai lo. Ya, ningkan kiti ke pharo kethom ra sopet ra pho, pusi atumi abang pibai lo, pini abang ke. Ilitum, nanglitum Rangsina Bamon Kuru ahamphang pen iphu phong aphan arjuji pu si nangtum ari loma akeng kecham pen chenglok pen nangtum achoi api ayan kami nangtum kili tikang lo lapen isi ason ta, ring juma pulon, kete, buk pulon, melo, kete, pen pulon. Nangtum vanpi lo, pi lo, patu lo. Si asap ubet kami. Si asap ubet kami nangtum pi lo, si la iphu keplang keng ke. Alam pi lo, pi lo. Longpi nangklang ya nangklang lo. Nangklang pi lo. Nangklang pi, nangklang pi. Ahut abang ke. Umang atum abang ke bang, ron ke bang ipo. Amatsi hala bangso aron pen kachepijok ya aphan abang ke. Hala iphu Om Teron pen, Bari Kropi, Om Teron ke lake, direct pu, Songsari pu, Sining pu, Sosi Pirthe nangsun lo. Sosi Pirthe nangsun tok pen aphi abang ke, iphi Bari Kropi pensi chepangri chepangdon lo. Iphi Bari Kropi pen chepangri chepangdon det pen aphi abang ke, Chomang atum bang nokbe suri krenerkep an armung an vangsi Karbi Anglong angton nangpaseklungji aphan vanglo, lasi la hupo aphan karjulo, Om Teron abang ke. Ning aphai ke pini aron ke vanglo, ke nangli ma chedan duni neli ma pu. Masa la abang ke, hupo abang ke bang thandetlo. Neli ke kartanglo po, nangli si juan chetpo, nangli le dak chedan dunlo pulo. Lasi jongsi kami arnam aso pinak jo. Amatsi, aso iphu Om Teron abang ke, bang Langpi nang sorjon tanglo, dak kan pu sojong along ana alangpi mane pu nang sorjon tanglo aroi jadi. Pra abang ke alang kuru hipayan si so dak dolong patheklong si don tanglo. Angke halatum suri suri armung vang ka kipi manang lelo, lo nang ke wai wai pong pra ke, pu pajethok ru, dak. Ason lok si pu. Padu ulo batai kethom bak an padu lo mat ke, dia tung lo, Chomang atum jutok lo. Amatsi, Om Teron abang ke, ron hai lo, pulo, nong, nok kereng, nok lo, nok kereng. Ang pen ke chong kereng, ha angsong pen bang chehangsi, laso chong kereng nok kereng pen piti pamesi bang chong chinang lo, laso anok kangkung pu ahut abang ke, bang ha angsong pen pu, laso anok dir ame pu bang dir bang sining abir lang ason si dolo, pu ta tharun jo laso si dolo. Amatsi hala bangso arni abang ke rat det lang dolo sa, ani pi abang langdundedet. Amat ani pi abang langdedet amat, hoi ma lele ini pa langdun sung ke pulo. Amatsi alang an sarpi hian lo chethan lo ba nang sa ana chong chinang ke lang ni, nang pi pusi langdundedet lo. Oh, ne langdundedet lo. Amat aphi abang mane mane chethan lo, nang lang nang por le. To de, penap kan pulo, amat. Pai Om Teron ba pulo, Bari Kropi ba. Ne basa ini dong de, lake klem longle. Aron pen nangji, aron ke hai, sini klem ko. Non, betai siyong sini, klem pulo, pulo tangte ini ke pulo. Duthom lake kom lo kon ha, songsar si kedam nangji. Amat, lason ke jok kelo pusi Bari Kropi apiso aphansi, alang thanlo amatsi. Alang ke adu ne dalo, apaya tam, amatsi, to, kan tibori dalo, sini dalo pulo. Ani kaprek ada kaprek alang chong chinang long tang lo, amatsi pulo. Longle tharun jo, lo, pra abang ke, la duthom kepleng pen abang ke, lai pu Om Teron abang ke, ha, song kedam pijui lo. Kedam pijui lo, si iphi Bari Kropi abang la, chong chinang rim si pu, tharoi re, tharoi re, si kiru re lo, si hung hung di pen, hung si bin dia prang pen, ami kri pum thom nang kipu tang lo, than tang lo. Hala, nang ok along ke, so meaning do lo, mo amen thong pule irnon. Amat thong helo, pirthe, nelar lo keklemji abang lo, nangphan nangpalana nang, karja ke akisung lo si, ne pirthe kevang chot lo. Lasi, sayok ne pu, chingnang thu nangkok si ne pu, angsong kedam thu nangkok lo. Amatsi, nephan nangmap de non, nang le, hala, pathe non, pading non, mo thong nangjonom po non, keklo yon joni pen akilo kulon te thong nangjonom po, thong kenok di lo. Lake karja khai aphan, kerai abang pulo pusi, iphu Om Teron abang ke than pitang lo. Than det pen aphi abang ke, mo para ke inghun nangkebin chek lo. Ang pra abang ke, chiklo yon yon thom pen aphi abang ke, ala thong nangjonom chilo. Thong nangjonom det pen aphi abang ke, thong kecheng pen than chot pole. Thong akai along kachedan cheng abang ke, dengpi tovar kepan alongsi kechedan un cheng lo. Chomang kharu atum vang lo, halatum vang mane pu, pu ani sar ko karja khai aphan ke, pu ma ke puji kalakha ta nupa pensi di ar leso san ja kehang pato. Masi di chakun po mani. Lasi thong angden an lelo amat thong abang ke, anu pat un lo lo amat lapen si van pet. Si laso arni pen helo alang ron kechedan cheng lo. Pen angbong along dolang hala an ke ne than thedetlo nangtum chingthan thedetlo ma. Lasi ha kejutsi abang ke alang thong itu kachibin thu alang ke monit atum pulo thilo tu thi thelang thong ke. He thong thi thelang pu nangpukok na pusi thi aru pachijuri si alang Chomangpi atum bang therang kethak pini ne laso ahut alang adung damlo amatsi alangtum bang tharve chuji pulo tharve gili kachotoi amat lata arhu pilo angsong lang langri pu amatsi. Hala apo abang ke purikan angsong nangpelang ri, masi hala tharve kili kipi kadu ke jong ta angsong arju nangkok. Masi laso menen lang der mat, laso arni abang akarjong abang angsong kedam ri la. Masi alangphan mane bang hir nok pensi, mohet kusun thakthak si asuri suri armu. Alangphan kethuji kethatji aphan thai pen katlo, masi alangphan tharve arong inglok dar masi arun asun tuklo, alangphan suri suri armu, mane armu lo pathi. Nai lo kejutsi, kechengsi ke mo besi dan cheng halai lo, kejutsi abang ke, angkung abang ke, kulma, alang, mane pirthe pen kachingthur tekang, ai patheklong angkung abang ke, la tharve kili ahut ke. Lasi lam cholo mane thong akai ni ke. Ta angbong along dolang ne kan tu than lo apot. Ne nangthan ne dalo, nangthan ke dalo ta. Tum nanghang masi ne nangdunlo. Lasi mo ningkan kaprek kaprek pusitame nangtum lason thakthak si chingrum pen. Itum aphan duru thonoi non tame nangtum kero katu thek apot ne. Ta inut khei apharman aphrang katopoi se pi abang binak tema jo. Karbi kurkho kardom karchi longri klar me pu. Ne hilo kija abang pulo. Lasi longri arnam ahirjume hang pen, ipu thong ahirjume hang pen, nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirsi pini nilam thi pon si kardom. To pini Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Dhorom ahamphang pen labangso ilitum akhei anokbe, thong nokbe aphan karcho. Labangso amei along ilitum kachepahemphu abang Teron asor vek nangji pusi ilitum ahamphang pen alangliphan sitame hanglo, manpeng pen alangliphan chohanglo, alangli sitame nangchetongdunsi pini labangso athong aphan karcho ajai mek along mesen pen pachunponlo, ingsamjin pen pachunponlo lapen thong nokbe kopusonsi ilitum aphan Karbi akhei kerai ma, ha kecheng pen kejut alam sitame ilitum a Teron asangho kehai alangli ilitum kadokave aphan nangthan pachinilo lapen pini ladak kachetong Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita ahamphang, Bamonpo Bamonpi kedo-an sitame labangso ajai mek keklem aning kangsam pen ansose ilitum jakong horang long nangji lapen labangso a-Karbi akhei neli mo pen ta lasi kipudam. Ilitum Hemprek kehang along sitame mate kaprek kaprek kachesong angdeng dopik, halabangso kachesong along sitame pini la ili phu thong nokbe alangli ajakong, alangli ahirjume ilitum along do nangji, alangli jakong, alangli ahirjume ari putangte ilitum kachesong ajakong avedet. Labangso ajoinesi Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Dhorom ahamphang atum sitame Rangsina aphan karcho ahut sitame chikimo ponlo, labangso a-Karbi akhei along nokbe kedo-an Rongpharpi nokbe punon, la thong nokbe punon, lapuson athasi kaprek kaprek akangtang kangsak mate thekser riser atum aphan sitame chikimo ponversi ilitum Hemprek sitame hang nangji lapen kaprek kaprek sitame chesong nangji pusi nelitum ahin pen mathasi pini sitame labangso athong Teron aphan nelitum akhei anokbe aphan nelitum archo ponlo. Lasi ansose Karbi kurkho atum sitame labangso akejakong kelongji aphan kaiketa thong nokbe akhei along vangsi archo pen kardom archo pu neli kadokave aphan ta chiningrisi, la thong nokbe ahirjume lapen Teron asor ahirjume pen labangso a-Karbi arat aphan kaiketa kerai unverji aphan pini anchot kali, kedamtang anchot kali, mo pirthe longle unve tik labangso apirthe ruvang vet, ruvang aphi sita labangso athong nokbe ke lake kaita chungne doverji, lasi latum abang kaiketa ilitum aphan jakong nangkiri armai. Lasi pini ladak Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Dhorom ahamphang secretary, president sitame do, Ram Timung alangli helo. Alangli helo lapen ke general secretary Mon Tokbi akehai alangli helo. Lapen ke Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita ahamphang along akurusar alangli Seng Timung alangli helo. Lapen pini labangso thong nokbe aphan karcho along Teron asor mate alanglitum kachepahemphu pon, Rajen Teron. Iben ke Rajen Teron. Oh, alangli helo Rajen Teron, alangli si dak vangsi kadokave akam nangkecho, nangkerap nangkecho, lapen Bamon Kuru Sonaton Gita ahamphang along Bamonpo Bamonpi atum saidelo ladak kedo-an sita. Lasi pini kethan lampuji alamthe ke avelo, lasi neli lamthe abang lam si nipon pon tok tok tok. Ko alangli mondir kardom, koson po nangli kardom bhokto lo di, laso Rangsina Bamon Kuru Sonaton ahamphang along kardom, kardom, bhokto lo kalang lo. Lasi laso thakthak non kevangji aphrang sitame kangthir sai abang keklem ponji aphan pu Karbi Anglong arat aphan kopine kepuji do ma? To, neli ansose non ephrang kevangji lang aphan sitame keklem ponji kachesik do. Lapen ansose media akorte atum anta neli suri suri akardom pajir-iklo. Lapen nelitum kachesik do abang ke lalo. La kevangji lang la Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Dhorom ahamphang karcho pen chenglok la thong nokbe karcho asai sitame nelitum ako kevangji lang ta ako deng ponthu lang, lason thakthak si ako nelitum palon ponthu archo ponthu lang. Athe ekhei anokbe jongsi ave pulo pulote itum Karbi longri ahormu an sitame ilitum kangbo kevir asonsi mandetji, pindeng sumpot jutang jubat anta kangbo ason mandetji. Lasi itum a-Karbi kurkho atum nokbe chaibe nokbe bang 32, nokbe chaibe aphan chihumri re pulote ilitum longri longpat ta kevir asonsi mandetji pon pusi neli adam. Athe itum apindeng sumpo jutang jubat ta ilitum kevir rangrang apor nangle rangrang ason man-etlo. Lasi anuttin Karbi Anglong Karbi kurpho arat aphan sitame neli isi message kipi angtung ke, itum jutang jubat ta chipavirve pin nangji, pindeng sumpo ta chipavirve pin nangji, lapen lun lam tomo chorkli chopheju aron anta itum pavirve pin pensi ilitum ingcho lim pensi itum hemprek sita longji, choklim pensi ilitum kachesong sita ingtangji, nokbe chaibe aphan kachardom pon kacharjal pon hirjume ilitum kachohang ponsi itum ajakong ta longthuji. Lasi neli la Rangsina Bamon Kuru Honatom Gita Dhormo hamphang along sitame neli penang an adim along neli la Rangsina karcho pen penang an ne Karbi akhei atum aphan message pilo, je Karbi kurpho ilitum aklai isi do nangji, lapen e-ok isi ta isivet nangji, lapen adhorom niyom niti sitame ilitum klem rapet dam rapet ining isi nangji, lasi ilitum hemprek ta longji, longri longpat ta lasi ilitum ingchoji ingtangji. Ansosi pindeng sumpo ta lasi itum ingchoji, lun lam tomo ta lasi ingchoji. Pini ke 1 tarik ningkan kimi arni pusi la pu iphu thong aphan sitame alangli Teron asangho sitame nelitum aphan labangso iphu thong aphan kardomji aphan alangli nelitum phasi alangli nangchetongdun pen nelitum aphan la iphu thong kardomji karchoji aphan nelitum hangdamlo, hangdam alangli vangsi nangchoklim pen ingsamjin pen nelitum aphan nangardom pitikang archo pitikanglo. Pini ke nelitum ta ning arong ning ajesi ilitum aphu thong aphan sitame ansosi jakong chohang pon tir chohang pon, itum charchung adim charchak adim jakong kangtang horang kangtang nokbe chaibe aphansi itum jakong horang chohang pon nangji pusi pini nelitum pini 1 tarik arni si nelitum ladak Dongka Chariali along la iphu thong aphan itum pini Hesere Thekumbong pen pilo, lapen Sakhi Milur pen pilo, dhup dhona, lapen netum la Rangsina Bamon Kuru Honatom klem rapet dam rapet member atum ta dolo, lapen secretary president atum, lapen sob bamonpo bamonpi atum ta dolo. Lasi neli lamthe phu thong ahirjume hangsi, Rangsina Bamon Kuru ahirjume hangsi neli lamthe pasing kan dolo, kardom. Chorolo, alangliphan sitame. Alangli sitame than pachini ponpo asapso la pini dak kangthir asai kedeng pon hedi. Pu alangli sitame than ponpo. To, alangtum nangchiningri tekanglo. Tame chiningri repin pusitame penang pinu aningkanvang pusitame jalan chinu abang ave lai iphu thong aphan. Tame alangtum aphan, hai tame alangtum aphan choro alam pu pajutlo tame non ithok tame hala choi abang un pon pame media amat chetang o-edet. Chichet si theklong. Si ko pangchoi thupo alangtum. Lasi nelitum aphan than tekanglo. Lasi rat aphan sitame pachini thulo. Lapen nangli lam dengper asonlo, aphrang phrang ke la dhuti asonsi, pene tekeng werbot si pai non abang ke mane dhuti pai abang ko pene alamthe do ma la? Oh, neli lam dengdelo. Aphrang ke abang hala amurti pen thedun ahut ke kong assistant si abang kapai. Sitame laso pen aphi langno abang semar tum bojar ne pine pitong kong de thengpong ne labang kelangno ong masi. Kong abang pai-edet amat. Kalang. Lason thakthak si dhuti si pu pailo. Kalang, labang mesen asailo. Mane aningkan ningkan lasonsi abang, puloma chinghon duk atum, ning kereng nu dak atum lason. Kalang. Abang klem ponlo. Sitame non pini methot sitame nangtum ta kong alar abang ke la dhuti si pailo. Lasi labang ke neli kachorolo alangtum aphan, ning isamlo. Ke hako akai ahut ke rikong si pu aphi sitame ilitum halaso sitame dhuti ta i mati. Thong ta dhuti i mati. Kalang. Lasi chelang me muchot ason abang si ilitum abang non iphrang pen ke klem pon nangpo. Kalang. Lasi mo neli nangthanlo, iking pen jut ansi iri. Lalo dak nelitum pini dak kangsai amei along mate padopon hedon atum di lasi. Lalo kadokave aphan dak chiningri ke lalo lasi, ili Karbi akhei do pulote lason mane ansose si kevangji lason kangthir asai kedeng pon mate la ili iphu Thong Nokbe Kumlin along an sitame anuttin sitame kevangji pen lapen ahirjume sitame chohang aphan bor-i pon nangji pusi neli mena than pachini pon lalo. Pen pu ningje lang iphu. To kaprek le neli kaningjeji kalilo, neli kadokave aphan map kachohang. Laso map kachohang nangkok abang ke kopilo pini karcho apot le map kachohang kali. Nelitum arni keding pen chesik chedanglo bonsitame la iphu thong aphan, kopulo ho, amap en-edet. Kalang. Ponpedet amat achoi abang dordedet lo. Laso apot nelitum puthot hithi rui aphi pini hombar, mo hombar nelitum ladak achoi ako nangkele thuji. Oh, mo arui, mo arui. Pini hombar mo nangkele thuji ahombar arni abang nelitum nangkele thuji lasi. Kalang. Laso ahut abang la irui angbong abang kaprek kaprek a political party atum non mate song atum non komane jongsi keklemji do seta nelitum akam jutjedet atha dokok ason penaklo. Amatsi laso angbong ke kadokave ta vangvedet ra, nelitum aphan nanghongkok aphan nelitum non nangkele thuji ahombar arni si achoi nangpangchoi thupo. Kalang, kalang. Abang ke nelitum jo la dordedet achoi abang dordedet ma langno ta. Lasi ning kangsam ning kachiki pule dor thuthedet labang ke nelitum kadokave a-Karbi kurpho aphan tame map chohanglo, lapen Thong Teron aphan sitame labangso akechokche apot nelitum aphan nangdiya ponsi alangli aning kangsam pen ahirjume nangpipo pusi neli chiningrilo, lasi la-ansi ingtonpoklo. Chorolo, alangli sitame pan apor nangchepidun aphan nelitum aphan hedi, lasi chorolo kadokave aphan ta.